Llifon Jones dwi, a fi 'di'r garddwr yma ym Plas y Rhiw. Mae nordy bychan di Plas y Rhiw. Mae'r tŷ, yr ardd, stafell de a siop yn gorad i'r cyhoedd. Ar y funud mae niferoedd ymwelwyr o gwmpas 19,000 bob blwyddyn. O ran yr ardd ei hun, mae'r ardd ffurfiol ryw acar o faint. Mae gennyn ni berllan, reit ifanc, coedlanna a dolydd. Nath i ddechrau bwrw mis Awst, a mae dal i bwrw mis Ebrill. Wedyn glyb oer o mis Chwefror dan ddiwedd Mawrth. Ond yn y 10 diwrnod dwytha yma, lle mae wedi dechrau cnesu, da ni wedi dechrau cael bach o sioe. Mae edrych dipyn gwell yn erbyn hyn. Reit ta, joban gyntaf heddiw ydi mwltsio rhai o'r gwlau. Nifer o resyma dros i wneud o. Mae'n gwella ansawdd y pridd. Da ni fel gardd ar wylod llethyr. Ac yn amlwg lle mae yna lethyr a faint o law da ni'n gael. Mae am olchi lot fawr o dda o'r pridd. Mae mulch fel hyn wastad yn helpu i gadw'r dana i mewn yn y pridd. Joban bach arall heddiw ydi torri'r cornus. Mae'r cornus yma, y cornus Alba Siberica, wreiddiol o Siberia a gogledd China, yn rhoi i liw coch anhygoel trwy'r gaea. A fel arfer, os da ni yn tocio nhw, maen nhw yn dueddol o roed y lliw coch yma yn gryfach. Un o'r pethau pwysica efo unrhyw fath o lwyn ydy cael aer i redag trwyddo fo. Os does am llawer o aer yn rhedag trwy beth, mae lot haws i afiechydon a pathogena ddod mewn ac effeithio nhw. Wastad os fedrwch chi wrth wneud joban fel hyn. Dach chi trio cael toriad glân. Hynny ydy peidio rhwygo y brigyn. Os da ni'n rhwygo'r brigyn, mae'n haws i afiechyd fynd mewn. Os da ni'n cael toriad hollol lan, mae o'n cau yn gynt. Dyna fo. A ni hein am y jipar.